Mwancho murigereria Radio Vuna 102.0 FM ngakiende ya bene tugukwariganĩa sentunde ntangani ukoirukeria mang'ana maya mase nchira yechibicha wetrase omutandao YouTube Radio Vuna 102.0 FM ekaro tugukwariganĩa ukomanyaria tikire kurwase chinsemo imena isiko ya gusi njego ngorukwa Nyachae Brian mega yechi microphone ndoramonere kusemega yechi kamera ndoramonere Thomas Ombuna na niko tuguchaka ya mase mono roboti igoro yogo sambo kwebibanda gali ya sechiro ya marigiti ya somo chibosongo maiga yebibande bikunyarako bigo sambo niga serikali ya county ya Kisii ya nyarako bakego sona gati na kuirege tambo kuru yo kwene kingabo onchereria bagachirwe bibande biya nonyana bo maiga yo murobiri yugo chaka bene niga nsema ya bonchereria kurwa sechire yo bachakire kwe murunga ndilikere bagateba ng'abantu abangao bayirwe libaga ase bibande bya nyarako bigo chaka kwagachwa niko bayesabire serikali ya county ya Kisii nsiyo burayiwayo mugabana Paul Simbarati kwene kingabo onchirere bali barenga sechire yo na ubakunyara kwa bako egwe bibande bye biya bigo chikonyara kwa babikoro basigwa buno masake ito Rebecca Mugaka agotumanya maiga yechiro ya marigiti asomo chobosongo kubwatwa no murro na kuya asinchira yo botutukanu chitariki 29 nigo bono ibande bya chakire kwa gachwa asechire yo mweshimo Simbarati ngambia mono andi twarorire nga abanyikazi bali bano bale lakini mbara egulibaga bakore mne bwatebete kubwatikana mono bwagacho bwo bogenderete egati yabonchurira nigo be murunganire bwagacho bwo askeri batebire buna abandi nigo bakageire kurusugwa sebare koneria konyore ibanda byabo bitaraya asibagote abuna ogwanchereria nabo kuratoke ngoro bonchuria bo nigo batebringa tibaranyora bakonyi bonde bonsi ase michandie yo banyora nabuna mbaisa negeti no bwagachobo bagendereta senseme yo ya bonchuria nigo barure kerokia abo guchiase county ya Kisii kubakonya bwikira nuko batkana mono kuja kwa ibintu byabo wanasema wanaweka container sisi hatuna nafasi kwa hii market tunaelekea upande gani watoto tuko nayo maroni sasa zinatupeleka kama saa hii asubuhi ninafukuza rauni karibu 3 wanataka pesa hawataki kusikia sina pesa hawajatupia nafasi vitu sana kuchoka siku mtoaki hata moja hakuna usaidizi si wanipeleka hata kwa matianya nisaidie basi mimi niwache hizo kwa niende bingi wale wote serikali ya kole ngana munekirukia umami serikali yetene njo tenga iganko bera sora osintori kobero osetiga batenga kinko ya trust kobera astu alenge osintori kobero badala ya kutusumusa wiki mzima utakaje bila kuuza abantu baikira abantu nyabo bati bandaka baro montakuru asakuru ocha kuagacha akunga cyo kuagacha gentete ngaya ni kuagacha sinja umuromi nto ororyoyo tamo manyeki bamanya ino abalengo ararie mbamanya ine ona bakuagacha ona bangao no bwata chira sogocha oiro ondusi
sio asina renge umunya kwa gacharoro eyite kunyalikana pi Kingo reporter ya Radio Vuna ilietera na Rebecca Mugaka. Bienvenido sana Masakito Rebecca Mugaka sogo to aligandio roboti urwa senchira ngikerano ekero mwanche muteli gotikana na yuto kwenda mase mugikase account ya Nyamira ase kiombekia International Solidarity Foundation kobwatana na serikali ya account ya Nyamira yanyarira kuba keko ene kiangango chibali kwaligania maigerio wasa morokerelio gati yabali minaboncheria ao ayamanyika ina samatuka mange buna exhibitions or agricultural exhibitions mwaziri wobole miase account ya Nyamira niganyara kuba kakwandera umurubiri yo nagoteba niko chikoleta mo abonchire nabo igabali mikuru ase account ya Nyamira ni county chietana ine elio kwena kinga obole mibwanyara kuba bokini wa sekerenge kanana ase account ya Nyamira nechinsemo chinde roboti urwa senchira iwekerano and gender. They were also in attendance, and our main discussion today was to talk about what we call Soko Freshi, an event that offers an opportunity for farmers and agro dealers to exhibit various products that they have. It's a one-stop shop for farmers where they can get extension services for free and various agricultural products at a subsidized cost. That is what we've been planning for. And we've agreed to have that event this year in Nyamira South at Sironga grounds. What we are looking forward to is that we've always been having these activities for the last 4 years where we've had the exhibitions taking place. One was at Magua, one at Nyamosi. Then we came down to Kemera and another one that was held at Tinga. But this time round we were looking at the sustainability plans of the event, and the feeling of most members is that we should adopt this so that we have an agricultural show for Nyamira County. My name is Dr. Paris Munare. I'm the County Executive Member for Agriculture, Livestock and Fisheries in Nyamira County. We are here today. We've had a roundtable meeting with our partner, International Solidarity Foundation. And it was also, we gave it a multi-sectoral approach. Today, our key agenda was an upcoming exhibition by Soko Fresh, who are being supported by ISF, that is International Solidarity Foundation. We are partnering together as a sector, a Department of Agriculture, Livestock and Fisheries, so that we can have an exhibition that we see so many exhibitors in various value chains, that is from the agro dealers and everything all the way up to marketing. And gender, they were also in attendance, and our main discussion today was to talk about what we call Soko Freshi. And basi bano mwancho muligereria o Radio Vuna 102.0 FM gotoko chikonyoro mutimoko omoke kwenda sechiduka kwena natora mangana mayego samaya nigo agendrete yemaseyema. Ekero togendreta se amangana mayeni gobono toko mulikira saba ye kurekana kira umutinyo gatano na kabere kero mwaka nigo ensemo ya bonjere kurwa somo cyobosongane na sensemo ya mwembe boereire ekere bagotebangana bibyasara byabo biragendere kucyonyera ko bigosalika muno chingaki ekagere nga okorobekana ngo chigonyera ko bakokorekana kitariki 5 na ibere umutinyo gatano na kabere
moye gomenyekaine go somorobali omenyekaine mono buna 77 tegenyoro nga omorobali ni gokorekana kero mwaka konyura chinga kiabana siasa kurwa sense ya Kenya na Tanzania bale kurwandirira obosibole bwebyama gosobonge bwebyama anene gaigase ense ya Kenya igati abonchire obagukwana nema ya eyamase mabona bono dina ongondo yoro monchiria ase omobogani o seasons nigabero koba gakuboria anena basae chinka kibaraga niko korokorobekana kwa murembe na bayo gutwara chinkwana mona serikali elinde gutaturubania obonchiria roboti rwa century nkrano sabe yetringia ekiagera last year ya Zambia saregete wale gusaba abana jensi yabo n'abana baito banje serikali banyeri baga niche mbache barengererie barwa maoni yabo na barwa maoni yabo sigara nduze liya sala bitu twabako muno munaga mwembe no bagutagera no bagukurira mutu bare bari biasara sana kero ko jabole to gosieka bitu gari to gukorera asara kabisa singenjo kerba achire muno kugolte duka yawo se biasara no bagusoime basari bintu bireni tone to gosieka singenjo ko bwana abara asari bintu bireni igare kerengera rikia nentelinga serikali yari gwanja kwikaranse n'abana abagenzi bayikaranse bakwane bayumanye imicando yawe basubwa mandamano tari tokonya singe chamandamano bakoreta maafa akoreta hasara ibintu binge byo korobete ndi serikali yali kwanja igambe n'abana aba nari wanja serikali estyle baranyare konyora chingira bakwane bayigwana ne batiga mandamano yu abo sajiri asale bingi wantarangi banyagusira mugima endune bichana ntomwana kutauliwa tikanya serikali yutu bate michanga etotera mandamano munakale ko mumanapi ntwa abantu bamwempe ngo turi twacandika sana anene mono yakira bamura abajinsi bakwanda managa mwempe ntwa n'abantu tubate byasara ororo etoko candike singento abamura abagocha bakuminyoka kurumoino unanje bone nimbato bonjiririga mwempe wobo kabenda unabona last year abajite bakubwate bitanda baruta gochipara igo tokumia sana nturiko katwanya barakende buna abantu tubwate byombe totagemeire na nyomba ko nyora totagemeire ono iduke lyo kubwati ngako nyora ngantu kwa kana byombe one ko bitinga kwa sabo monte besa kwaji kwa kana cyombe njengo sabaiga ruto aikaranse na jensi agambe nero jensi tali bantu eye mwanya bantu nabo ko tenena nero mugambe muikaranse muto atuma abantu bae buna bona atumeno ona kisi county ga atuma muntu buna sairi cyane ali yabasaye abaikaranse asegete bakwane kirase nabwata abantu baye ba UDA abaikaranse bakwane ekibarakwane egara jensi etulie ama togendere ne biasara una bonjori bo mucho tauniga basi bono mwanchwa omo ligereria already vuna 102.0 FM gabuno tukunyara kwa batukuna tera ama ya live tomocha kubwate dalikia munaintwe kerari tukolia Ijumaa chinsa 12 n'ikide kamera ngene na isano ekara tukukumanyie mase mukuru ase chinsemo imena isiko ya gusi na nene Kenya na baigo isiko yense ya Kenya asidi bagalia bonse banyara kwa bakwenekia ama ya live agochira century nsera maiga yemetambo igalinge Thomas Ombuna nchego kondokanga nyachai Brian kwa kero toromerane na inde Jume gocha